Bone, do mi sentas che hodiaŭ mi sukcesos. Mi ni ignoru tion kaj nun mi sukcesos. Bone, batalu. Okay. Oh ve, jam. Oh bon, bone, bonege. Tio sufiĉas, dankon, diabloj. Ne, tion ni vidis iomete tro malfrue. Do... Okay. Neniam tio funkcias bone je la komenco. Oh, tial mi havis la... ĉi tiun armilon. Mi ne bone sciis kial mi havis ĝin. Mi pensis eble ke estas pro tio ke... mi rechargis la nivelon de la konserv. Ah, sed ne, tio ne povas esti. Do mi havis malbona ideo pri tio, sed nun mi komprenas. Okay. Mi faru kion mi faris lastfoje kaj venku tiun variante ĉi tie. Ĉu vi batalas? Yes. Okay. Do mi iru alla flava pordo. Uso ĉi tion. Jen. Bone. Fakte ĉi tiu armilo estas tre tre forta. Mi vere ŝatas ĝin. Do certe estas pli bona ol ĉi tiu. Do nun mi havas pli bonan armilon, verŝajne. Ah, ĉu mi povas mortigi vin ĉi tiel? Jes, revenu. Saluton. Revenu, bonvole. Ok, mi simple daure uzu ĝin. Jen. Bone. Nu, mi devas fari tiajn aferojn por sukcesi, ĉar estas... Mi jam malsukcesis tiom da fojoj. Mi volas montri al vi novan mapon iam. Do, mi devas ludi tiel. Oh, mi maltrafis. Ok, do eble... tio ne indis fari. Fek. Nu, ok. Ok, do mi... ofertis iom da... viv poentoi por havi pli da kugloj aŭ sagoj, sed eble ne plu valoras fari tion, ĉar nun mankas al mi iom da vivo. Do okej, mi trovis momenton trankvilan. Mi volas provi lastfoje ĉi tie mi batalis kontraŭ la virinoj, sed estis viroj malantaŭ mi. Do mi volas kontroli unue ĉu... jes, ili ankoraŭ estas ĉi tie ie. Kaj nun mi povas fari kion mi faris lastfoje kaj kontrabatali ĉi tiujn virinojn. Ups. Okej. Tiam aspektas kiel kvazaŭ la kugloj atingos min. Sed ŝajne ili ne faras tion. Okej, mi preskaŭ ne plu havas kuglojn, sed verŝajne ili estas preskaŭ mortaj. Nu, okej, tio sufiĉas por nun. Ah, jen alia viro. Ah, mi zorgu pri tio.
mi controllo Citeon. Ĉu mi mortigis ĝin? Jes. Bone. Do nun, oh jes, nun mi trovu la verdan ŝlosilon. Jen. Ho. Oh. Ĉi tie. Kaj ĉi tie mi povas batali kontraŭ la viroj. Ho, ĉu mi jam mortigis tiujn? Ho, ĉu tio estas... Jes, verŝajne de tie mi mortigis ilin per ĉi tiu armilo tra la fenestro antaŭe. Oh, kiam mi ne povas trafi ilin. Nu, kompreneble mi malsukcesas. Lastfoje mi tute ne uzis la librojn. Fuŝe, sed eble nun mi ja provos fari tion. Pli bonas tro uzi ilin ol ne uzi ilin. Ĉu tio estas sekreto? Ne. Do jes, mi devas simple uzi ilin tuj kiam mi ŝajnas havi problemojn. Kie estas la loko kie estas nur unu ŝtuparo? Ha, devas esti ĉi tie. Ha, eble estas du tiaj lokoj, ĉar ĉi tio estas alia, mi kredas, ol lastfoje. Ili ne povas trafi min, ĉu tamen? Ne, ne de tie. Do, mi provu. Saluton. Oh, tio estas la diablo. Almenaŭ tiun mi jam mortigis. Saluton. Saga Johaneto. Ŝajnis kvazaŭ ĝi povus trafi min, sed ne. Jes, tio estas alia loko. Sed estas simile. Do verŝajne ĉi tiu koridoro simple iras ĉirkaŭ la tuta mapo. Kaj ankaŭ estas... ankaŭ estas loko inter koridoro inter la du duonoj de la mapo kun akvo kaj virinoj. Ah, ne estas facile eviti kaj trafi. Ĉu la viro batalos kontra la falianĉo? Jes, sed ĝi jam mortis. Bone. Nu, sufiĉe bone. Do mi devas eniri la alian flankon de la mapo per alia... de alia direkto ĉifoje, ĉu ne? Ĉar mi venas nun... Ĉu estas morta? Jes, nun ja. Ok. Pardonon, de tempo al tempo mi ne povas paroli, ĉar mi tro koncentriĝas. Jen, uve. Jen la nova danĝera loko. Kaj la virinoj kiuj eniras la koridoron por batali min. Sed... ok, mi sukcesis mortigi tiun. Plejparte danĝeraj estas la virinoj kaj la paleanĉoj. Ok, eniru, ĉar mi scias, ke ankoraŭ estas multe da vi. Ĉu tio estas ĉi? Ĉu tio estas ĉio? Kaj ĉu ĉi tie ĉio estas sekura? Krom kompreneble la virinoj supre? Ŝajne. Ok. Do, mi allogu la ceteron de la malamikoj. Ho, kial mi ne trafis tiun? Kaj mi pensas, ke... jes, mi vidis virinon tie. Ĉu vi venos, virino? Ĉu vi... ah,
Texas, veldig gjerne ikke. Texas med en facile situasjon. Ok, bare når Virino er smart der. Texas la pleier om det er problemer. Ok, mi simple kuru iomete kaj trovu sekuran lokon, ĉar tio estis tro danĝera situacio. Ok, sal diabloj. Lastfoje mi rimarkis, ke ĉi tiu estas relative sekura loko, do mi atendu iomete ĉi tie. Kompreneble tio ne ok, ne plu estas sekure. Saluton, jen vi estas. Oh, wow, ok, do mi pensis, ke se mi kuras antaŭen, mi povas eviti la kuglojn vertikale, tiel mi diru. Sed ŝajne ne. Ok, bone.